rai dum ai, laknak hpe sha kam ai, hpyen n-gun hpe sha kam da ai, re majaw, majan ndai kaning na, ndai Jun shata 9 ya shani kaw nna gaw, anhte koi yen nan n lu mat wa ai, hku nna ai, gasat ra mat wa ai, anhte a amyu hpe, tinang a hkum hpe makawp maga la ra ai majan ndai hpe, anhte Mawman wa gaw ya e shata 78 rai wa nga saga re. Dai majaw gaw, ndai hku na bai galaw mat wa ai ten hta, anhte sanat shangai gade n na yang e, gap hkat jahkring na lam tsun wa, shaloi gaw anhte mai e hkrum yu ga, ngu ai. Shaloi gaw anhte gaw gap hkat jahkring na mung masa shaga na rai ngu, ngang ngang kang kang re hku nna, sakse sakgan hkrak tawn ai hku nna she, amu galaw ga, ngu, shi gaw, ni ku di we de, ye, ndai mung dinghku majan gaw, ပြည်တွင်းစစ် ngu hpe shi n lang hpraw, dai ni lu ga shi n lang ai. Atsawm sha, nu wa ni, ye, magam gun share ni, atsawm sha shi a media kaw ai anhte mu ai, ye, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ da, ye, laknak hte ai, ye, mung masa n lawm ai, lang su gamawng ai, gabrawng ai hpung ngu lachyum re, သောင်းကျန်းသူ da, ye, အကြမ်းဖက်သမား da, ye, dai ni e mungkan hta grai n ra ai, ye, ndai အကြမ်းဖက်သမား ye, terrorist ngu, terrorism ngu ai, ye, mungkan e grai n ra, dai gaw anhte shakap ai, ndai hku na re. Dai majaw gaw, anhte gaw, dai shaloi ngu sai, gap hkat jahkring na mung masa she shaga na nanhte myit rawng ai rai gaw, atsawm sha sakse sakgan nga nga, ye, ngang ngang kang kang re hku na di ga, လက်မှတ်ထိုးက၊ ဆန်ထိုးက ngu yang ai, myen ni n hkraw ai, ဆန်ထိုး n ra ai da, anhte dap hpe gaw, ye, Jun shata 9 ya shani byin ai rai nga ai, 18 ya shani e, ndai shi dap ni hpe matsun ngut sai da, mai sa dai matsun ai laika anhte madun mi ngu gaw, Shu-wet hte, ye, Lawa hte sa tawn da ai mi set re majaw gaw, n madun lu ai da. Rai jang, anhte nang n di lu nga jang, anhte n di lu ai ngu de gale mat nna, laja yang gaw, VCS woi awn ai, ginjaw a dat kasa hpung ni hte shaga gaw ai, ye, n hkrum mat wa gaw, dai re. Anhte gaw, ye, လက်နက်ကိုင် ye, sanat laknak hte galaw hkan na me gap hkat ai majan n re, ndai re. Amyu shawa, dai ni, Karai e jaw dat ai ahkaw ahkang, shinggyim ahkaw ahkang, shanglawt ai ahkaw ahkang, democracy ahkaw ahkang, mungdan sha ahkaw ahkang, ndai ni hpe bai lu la na matu, ndai lam ni hpe tat sum galut kau nga ga ai re majaw, ndai hpe bai lu la na matu she, yaw shada ai, bandung tawn ai, mung masa bandung nga ai, ye, amu re majaw gaw, ngang ngang kang kang, sakse sakgan nga nga, galaw ga, ngu nna anhte tsun shaga ai re. Rai timung, shi hku nna gaw, sen mung n htu ra la, ye, dai hku gap hkat, ye, jahkring ga, shanhte gaw, anhte, shanhte hpe Jun shata 9 ya shani byin ai amu ndai hpe, 13 ya shani e, anhte shi e la yu, shi myit n lai majaw, i matut na gasat ai, i hpyen n-gun jat na shara shagu gap wa na tai ai majaw, anhte tsun sai, i majan wan jahkrawn kau dat na, ngu na tsun ai hte maren, kaja wa, ginjaw komiti wa sung sung anhte myit yu nna, ningbaw kaba nan majan gaw amying, i shapraw kau dat ai re. Dai kaw nna gaw, shi mi grai rai na, lam taw nga, lam hkrun lam re ni shi n lu hkawm ma sai, anhte jahten kabai wa ya sai. Shanhte shata matut mahkai na lam gaw mahkra dan di, ye, kau ya sai. Shada hpyen karum hkat na, hpyen n-gun lung na de mung, anhte pat kau ya, ye, rashin, machyu mala sa jaw jat ya hkat na lam de mung, anhte, ye, pat kau ya rai nna, shagyeng kau dat ai, ye, majan baw dat ai shaloi gaw, shi ram ram nyam mat wa ai, ye, kaya kaba mung hkrum mat wa ai, shing re nga yang ai, shi n rai dum nna, anhte hpe nyem na matu, gap hkat jahkring ga nga na, saw ai lam nga ai. Rai timung, shi wa, mung masa hku na jahta na ndai mung, shi n myit ai. Mai sa shanhte hpe anhte san ai lam ni, anhte KIO ngu ai hpe, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ sha re ai, nga jang gaw, ပြည်တွင်းစစ် ngu n hkap la ai re majaw gaw, mai sa, KIO ngu ai ndai hpe, ya na nanhte Tingsin a asuya nnan ni gaw, mung masa bandung tawn ai uhpung re i, n re i ngu hpe, ginhka la lu na, dai hku na sawn ma a kun, hkap la ma a kun, shing n rai, lang nak lang na, lachyum n pru ai, mung masa bandung n nga ai sha, lan su kadawng ai hpung re ai kun ngu ai ndai hpe, shi gara hku hkap la ngu hpe, chye na matu, KIO hpe gara hku na hkap la n ta, ngu na san ai. Ga san dai mung n htai lu ai, shanhte. Mai sa, mung hpawm ndai hpe shangai shalat dat ai gaw, Panglung ga sadi, ga shaka hte re. Ga sadi, ga shaka ndai hte mung hpawm hpe shangai wa re majaw, mung hpawm n rai sani, Panglung ga sadi ndai gaw, lachyum n pru sani, n hte n tsai nanhte gara hku yu shapraw ai, ngu na san ai. Dai mung, n tsun gaw i. Nanhte ငြိမ်းချမ်းရေး, ငြိမ်းချမ်းရေး nga, gap hkat jahkring ai, 87 ning tawng anhte gap hkat jahkring saga ai. Gap hkat jahkring da ai dai kaw tawn kau ai, mung masa shaga de n lung hkraw mat ai. Gap hkat jahkring ai dai kaw e, htaw mung masa shaga de lung saga nga jang ai, နိုင်ငံရေးအစိုးရ တက်လာမှ nga, နိုင်ငံရေးအစိုးရ lung ai lam mung n nga, shanhte ဗိုလ်ချုပ် ni hkrai bai, dung mat jawng ai shara hkrai, လွှတ်တော် hta mung, လွှတ်တော်ဥက္ကဋ္ဌ ni mahkra shanhte ဗိုလ်ချုပ် ni re, shinggan hkying hkying na dung ai sha shai ai, hpyen hkying n hkying ai re, shanhte ဗိုလ်ချုပ် ni a re. သမ္မတ သိန်းစိန် nga ဗိုလ်ချုပ် sha re, ဒုတိယသမ္မတ သီဟသူရ တင်အောင်မြင် ngu nga ma ဗိုလ်ချုပ် sha re. Wora ကြံ့ဖွံ့ de woi wa na le, Ting Zaw Law ye, ndai, Hkye Ming nga hpun ai, nga dai ni mahkra gaw, ဗိုလ်ချုပ် ni rai. Dai jang, nang ရှမ်းတပ် de jum ai ni ဗိုလ်ချုပ် ni re, ကြံ့ဖွံ့ နိုင်ငံရေးပါတီ de lawm ai ni, ဗိုလ်ချုပ် ni re, အစိုးရ nga de mung ဗိုလ်ချုပ် ni re, လွှတ်တော် nga de ဗိုလ်ချုပ် ni re, hpan shai. Dai majaw gaw, mung masa အစိုးရ ngu na e mung n nga. Dai majaw anhte hpe gap hkat jahkring na, mung masa de n woi lai ai re majaw gaw, mai sa nanhte ငြိမ်းချမ်းရေး ngu gaw, hpa hpe tsun mayu ta? Gap hkat jahkring ai hpe e, ငြိမ်းချမ်းရေး rai sai i, English hku na gaw i, peace ngu hte ceasefire ngu i, gap hkat jahkring ai hte ngwi pyaw simsa lam ngu rai sai. Shanhte lang ai ga gaw, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး pyi nga i. Dai zawn re majaw gaw, anhte gaw, hpan kru re shaloi shi san yu. Dai majaw gaw, ya ndai gaw, anhte galaw lai mat wa bungli yi ngam gaw, nu wa ni, ya grau na byin nga gaw, dai shaloi ten kaw na, shang mat ndai ni gaw da, gap hkat jahkring n hkraw ai, da, du ladi hku nna, mung shawa hpe woi jam jau ai, nga i. Dan nga ni rawng pru wa, gap hkat jahkring ai ngu wa, lachyum n pru yang ai, n mai ai majaw, n woi di ai ndai hpe n kawm ai gaw, wora Myen asuya ni pyi gaw, grai she myit mai nga, myit she kaja nga ma ai. Gap hkat jahkring na mung masa jahta ga ai nga, htani htana na, simsa lam, ngwi pyaw lam hpe shabyin ga, galaw ga nga nga le nga, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu wa, anhte ga hku nga wa, htani htana na, ngwi pyaw simsa lam rai nga. Nye ni tsun ai ni dai ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu dai hpe, ningbaw kaba zawng hkra du hkra sa lawm ai, တိုင်း kaw na zuphpawng gaw, ဗိုလ်ချုပ်, ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး ရဲမြင့် ya မန္တလေးတိုင်း, မန္တလေးတိုင်းက ဝန်ကြီးချုပ် galaw taw nga ai, dai ဗိုလ်ချုပ် ရဲမြင့် nan tsun ai re. ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ဆိုတာ လက်နက်အပြီးအပိုင် စွန့်ခြင်း၊ လက်နက်ချရေး မူအရပဲ။ Dai majaw, Myen ga hku na lang ai dai wa, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu wa, lachyum hku na wa, wow, kaga law, grai hkrit ra ai baw, hpyi hpai let, sawn ndang hte bung ai, she rai nga. Ga lachyum gaw ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး dai ဌာနေဌာန na ngwi pyaw simsa lam n ta? Shapyin ai gaw anhte hkawng tu mat hkra, shanglawt dap hpe i, laknak hpyu kaw na gaw, i, namyan daw ai amu ai re. Dai hpe anhte hkap la nga i? E, ndai rai nga. Dai majaw, nanhte ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး a mi BGF ten tau dai hku nga ndai. Ya, gara hku lachyum shaleng n ta? Gara hku lachyum hta na? KIO ngu ndai hpe mung masa hpung ngu hku na nanhte hkap la ma ni, n hkap la ma ni, tsun yu mu. Gap hkat jahkring ai ngu ndai hpe, lachyum gara hku hta ai. Mung masa de n woi lung kraw kraw re, mung masa de n woi shalu sha, gap hkat jahkring ai dai hpe, shanhte gaw tsun jang gaw ning nga ma ai. ဘယ်နေရာမှာ သေနတ်သံမြည်လို့လဲ။ ဘယ်နေရာမှာ တိုက်ပွဲဖြစ်လို့လဲ။ ငြိမ်းချမ်းနေပြီပဲလား။ လူထုကလည်း ကောင်းရောင်းကောင်းဝယ် သွားလာနေလို့ရနေပြီပဲ။ ငြိမ်းချမ်းနေပြီပဲ။ မလိုတော့ဘူးလား။ Anhte a ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu ai, anhte a mungdan hta shagu wa, တန်းတူရေး ngu ai, tsep hpawk n tsun ai. Dai majaw, gap hkat jahkring ai, ndai wa shi nau ငြိမ်းချမ်းရေး ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး rai wa na de, ngu ai, laknak jahkrat lam ndai hpe ya tsun ai. Dai majaw gaw, laja yang kaw e, BCS hte e, kasa hpung, BCS ningbaw kasa hpung ni hte e, n byin ai mung, mung masa ngu ai hte seng na, shi hpe san dat ai shaloi gaw, shi n tsun hkraw wa. Ya ndai gaw e, August 11 hta e hkrum ai shaloi e, anhte san dat ai ga san ni hpe, ndai gaw a hti dan na, ndai gaw a hkyak ai lam ni re ai. Nu wa mung shawa ni nkau mi gaw, Myen ni wa mung masa shaga ga ai, နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးရအောင် ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးရအောင် လုပ်ရအောင် အပစ်အခတ်ရပ်ရအောင် nga ai shaloi gaw, na grai kaprau ai nkau mi n chye na ai. Dai majaw ndai gaw, anhte e, she mung masa nga gaw, Panglung kaw npawt hpang ai mung masa re ai, kaja wa jet ai, mung masa hku na shaga wa mayu kun ngu ai, ndai hpe, anhte ginhka na matu, ginhka la na matu ga san